Pasal thufim 20. Pakhatnak, pa cu zirhtu 100 hnakin an thupi sawn. George Herbert. Pahnihnak, na nupi parah rintlak in um awla amah pakhat lawng kha duhdawt aw. Thufim, bung 27 cang 8. Pathumnak, pa si cu thil harsa a si lo nain patling si ding cun a man pek ngam a ṭul. Henry V L Hmangaih. Palinak, pa cu fapa ih minta hmaisa bik le fanu ih duhdawtmi hmaisa bik a si. Ngantu theih lo. Panganak, pa in a fale hrangih thil thupi bik a tuahsak theimi cu a nupi duhdawt hi a si. Theodore M Hesburgh. Paruknak, laksawng sunglawi bik ka comi cu Pathian hnen ihsin a si ih cumi cu ka pa tiah ka ko. Ngantu theih lo. Pasarihnak, lal fapa ka co ngah tla a si men thei, asinain ka pa cu ka hrangah lal a si ringring thotho ding. Ngantu theih lo. Pariatnak, patling cu miding le miṭha a si ahcun a fale pawl mi vanṭha an si. Thufim bung 20 cang 7. Pakuanak, pasal ṭha in nupi ṭha a sersuak. John Florio. 10nak, ka pa in ziangti nun ding ti in sim lo. In sim dingmi kha amah in a nunpi ih cumi zohṭhim in ka nung. Ngantu theih lo. 11nak, pafim cun a fate ih thinlung a thei. Shakespeare. 12nak, pale zate in an theih tengteng ṭulmi thil pakhat a um ih, cumi cu a fale in a zirhmi lawng si loin a nun rori an cawng timi hi a si. Ngantu theih lo. 13nak, pa si hi duhhrilnak in a thok ih a harsa hran lo. Asinain patling sinak tak cu ṭuanvo lak ngamnak parih ṭhum aw a si. Joan Ambu. 14nak, patling timi cu mai fale hrang an hmuitin le tumtah cangsuak ding ko ih zuampi huamtu hi a si. Ngantu theih lo. 15nak, pa cu na ṭah caan ih na kutnem a lo kaitu, thu na ngai lo caan ih nun a lo simtu, na hlawhtlin caan ih mithmai pan zet thawi lo zohtu le na hlawhsam caan khal ih na tlunah ruahsannak nei thei hrihtu a si. Ngantu theih lo. 16nak, ka pa ih ningnatter hi thil dang hmuahhmuah hnakih ka phan bikmi a si. Ryan Reynolds. 17nak, ka pasal ka ton hnu ihsin ka nun a thar in thok ve. Nancy Reagan. 18nak, na nu le pa hi mi famkim an si kher lo ding, asinain na hrang Pathian ih lakpek sunglawi bik an si. Ngantu theih lo. 19nak, pa in a fapa a duhdawtnak tluk ih duhdawtnak maksak le ropi sawn a um thei nawn lo ding. Dan Brown. 20nak, pasal ṭha a nei ngahtu nupi cu a mithmai zoh ihsin theih a theih cih mei. John W Goethe.